Валентина ден Владимир Глушковмыт марий мурылан эре шӱман лийыныт. Владимир шке жапыштыже «Морко сем», а вара «Кумыл» ансамбльыш коштын. Но ансамбльым петырымеке, эрвел марийыш корным такыртен. Валентина гын студент жапыштыже «Рия-Рия» ансамбльын участникше лийын. Марий кугыжаныш университетым тунемын пытарымекыже, йолташ ӱдыржын темлымыж почеш эрвел марий ансамбльыш кошташ тӱҥалын. Тидлан ынде 11 ият лиеш. Лач ты ансамбльыште тудо шке ончыкылык пелашыжым, Владимирым, вашлийын. Икымше гастрольыш ме каена телым. Тиде эрвел марий кугу населенный пунктлаш миенна тек Нефтекамск, Уфа, Екатеринбург, Калтасамыште лийын улына. Вара кайыме годым автобусышто шеҥгел стекла пудырген, да. Кӱ рогал пушто. А ме шеҥгелне лийын улына. Коклан ик тулупым пуэныт. Тыгак келшаш тӱҥалме вара. А кызыт нунын Ангелина ӱдырышт кушкеш. Валентина ансамбльыш кызытат коштеш. Тидлан паша гутлаште жапшым муаш тырша. А тудын пелашыже тӱҥ сомылжылан ешым пукшымым шотла. Сандене репетицийыш коштмым чарнен. Туге гынат пелашыжын яра жапшым ансамбльлан пӧлеклымылан нимыняр тореш огыл. Эрвел марий ансамбльын участникше-влак республикыштына веле огыл, тыгак моло кундемлашкат гастроль дене коштыт. Мутлан, кок ий ончыч нуно Великий Новгородыш, а ӱмаште Дагестаныш миеныт. Тидын деч посна эше Венгрийыште, Эстонийыште, Белоруссийыште, Финляндийыште лийыныт. Ансамбльын шочмо историйже пеш оҥай. Тудын ик вуйлатышыже Борис Дмитриев Пошкырт кундемыште шочын кушкын, но Йошкар-Олашке тунемаш толын. Мӱндыр велне шке калыкше верч чонжо эреак коштен. Тудын тӱвыражым нӧлташлан эрвел марий ансамбльым чоҥаш шонен пыштен. Шонымашыжым илышышке шыҥдараш У вий самырык ушем полшен. Ме огыл гын кӧ? Мемнан культурынам, мурымашнам, куштымашнам арален кода да умбакыже шуяш тӱҥалеш. Самырык тукымлан палаш тӱҥалаш, мураш, кушташ туныкташ. Вет мемнан тӱҥ шотышто участник-влак тиде университетыште, колледж, тӱвыра да сымыктыш колледжыште тунемше-влак улыт. Нуно умбакыжым культура паша еҥ лийыт, тӱвыра паша еҥ лийыт, школлаште пашам ышташ тӱҥалыт. Нуно 5 ий жапыште мом тунем шуыт, нуно школышко каен йоча-шамычым тидлан туныкташ тӱҥалыт. Тӱҥалтышыште ансамбльыш утларакшым эрвел марий студент-влак коштыныт. Тиде Калтаса, Мишкан, Краснокам, Балтач да моло районын чолга ӱдыр ден эргыже-влак. Но жап эртыме дене тышке моло кундем гыч толшо-влакат ушнаш тӱҥалыныт. Сандене ансамбльын репертуарыштыже татар, одо, удмурт да моло калыкын куштымашышт уло. Ансамбльын шуко участникше эстраде куштымаш да мурымаш дене профессионал шинчымашым налын огытыл. Туге гынат чӱчкыдын эртыше репетиций да кугу кӱкшытыш шуаш тыршымаш нунылан сай куштызо лияш полша. Теве мутлан ансамбльын ик участникше Юра Виноградов шкеже Советский район гыч, но эрвел калыкын йӱлаже тудын чонжылан лишыл. Мый изинек кушташ йӧратем, мураш, кушташ. Мыйым тышке палыме рвезе кӱжын тунемме годым. Мом ыштат, манеш. Ончем, алгуш коштеш эртак. Куш, манам, коштат пеш тыге? А мый, манеш, ансамбльыш коштам. Уло мо, манам, места мылам то. Вара вот ӱжын тышке ансамбльышке ӱжын конден толынам. Нылымше ий ынде коштам тышке. Ти ансамбльыште, вот мый эрвел марий ансамбльыште, ну, ойыртемалтеш кузелан. Мемнан дробна даже, дробна куштылгырак, ну, тыште вес йӱкӧ, мутланат изиш вес семын. Мут, ну, ончыч нелырак ыле, да, а кызыт всё, уж тунемалтын. Эрвел марий ансамбль калык усталык рӱдер пелен пашам ышта. Сандене вургем шотышто йодыш огеш лек. Тӱрлӧ номерлан кажныжын шке тувыржо уло. Тачысе кечылан ансамбльыш 35 еҥ коштеш. Тичмаш коллективлан тынаре сита, ӱшандарат вуйлатыше-влак. Нунын кокла гыч 3 еҥже штатыште шогат. Но тӱҥалтыш пагытыште еҥ-влак шукырак лийыныт. Тидлан амалжат уло. Йошкар-Олашке тунемаш толшо-влак кызыт шагалрак улыт. А сайын кушташ тунемын шушо самырык-влак студент радам гыч лекмеке пашаш пурат, ансамбльым кудалтат. Но тыгай-влакым у тукым алмашта. Кумылан ӱдыр-рвезе-влак дене опытан участник ден вуйлатыше, тыгак хормейстер Людмила Пашуткина пашам ыштат. Ик оян коллектив гына кугу кӱкшытыш шуын кертеш. Теве мутлан эрвел марий ансамбль 1992 ийыште калык лӱмым сулен налын, а 3 ий эртымеке Олык Ипай лӱмеш премийын лауреатше лийын. Тений тудым чумырымылан коло ий темын. Тиде лӱмгече вашеш сеҥымашын 30-шо идалыкше лӱмеш тӱвыра полатыште чапле концерт эртыш. Кунам концертыштым ужат, куштымыштым ужат, шке рвезе годсым шарналтет. Кунам тый тыге куштенат. Мый шкеже Уфаште тунемынам, Уфаште ансамбльыште участвоватленам, Калтаса районышто районный дом культуры пелен ансамбльыште рвезе-влакым куштенам. Пеш йӧратен коштыт рвезе-шамыч, студент-шамыч. Ныл йӱк дене мурат, тӱшка тугай пеш моторын мурат. Шукыжым мурат нуно башкир кундемысе, эрвел кундемысе муро-влакым, фольклорный муро-влакым, эрвел кундемысе композитор-влакын мурышт-влакым мурат. Эрвел марий ансамбль шочмо мланде деч тораште илыше-влакым иквереш чумыра. Ӧрдыж еҥлан мӧҥгысӧ шӱлышым пурта, толшо-влакын мастарлыкыштым шуараш полша. 30 ий жапыште ты ансамбль гоч ятыр еҥ эртен. Нуно чыланат илышыштым сцене дене кылден огытыл. Туге гынат, кӧжӧ ансамбльыште шке йӧратыме еҥжым вашлийын, сай йолташым муын.